agus sin na bhuacha cara John. Bhí muid ag taistil timpeall na tíre inar bhean champála. Inniu tá muid ag dul trámór. Bhúil an bóir linn. Támadar mala! Támadar an mala! Gydí trámór! Agus inniu tá muid ag dul ag surfáil. Margwil an green ag tatnamh agus ag scoilte na gloch. Brisí beag na high breakfast. Breakfasta. Neil Ainrod sa dawan níos fear na pónaí. Sásta? Amach as an bhean agus ag brathnú seo. Oh my yeah! Tá mé an seo is mór search go mé seo le Heather. Heather, tá Greenig tanmh an se forráta chun ráhfuil an Sarah an seo. Tá Sarah an seo beimiid anganócha amach an seo. Well, míle buchas Heather tá ag tanú go mórlis tá ag bís. Má tá aon álas eile ag tastal uiste tá Steve idirlína híos faoi. Tá muid ag fáil na boards inis agus ag dul ag tún marcaíocht. Tá tú right? Tá mé right! Here, bish! Ochras an downer Tá me taifin with the doolies. Dar nói is an iasc agus scalóga is fiar an air. Tá an lína anáda so le cúna dé tá cearta gachtaine. An iascas far? Tá sé sin Harbar. Oh man. No, this is awesome. What happened to it? Harbar. Agsúla Disneyland in Éireann an seo. Caimid, Rud Éigean, Athraíoch. Muid ag dul ar na dodgems. No, Cashmore, no. Céitag Tomant. Tosa. Yes! Diolch mar an cair seo. Níl mór an mileage air tá sé tapping galore. Tá éiríonn ar bís faoi láthair mar is even leithí an clé seo. Hey, come on, John. Doing which? Mantra Biog. Fear Biog, actually. Arash the camper. Le. Interrupted. Agus gá copante. Oh no. Bhí sé agam gán ó méid bhí. Oh no. Bhí fao touch. Oh no. Harry Glam. Pante. Agus ag brathnú amach as an inneog. So sin ar doras go bars larga. Go trámór. Agus, yeah, tá green ag dul híos inis agus tá muid ag dul arás go dtí an camper. Ceann den áta is fearlam riamh go háirithe leis an shrap blach ach just tá níir sin rudí le déanamh tá sé just tharbhar. Agus bhí an aimsir just go híonach aniu, so go sin Nach bhfuil cóciúil am skateboard. Tá. Tásúla gom gur bhainteamh soltas agus tásúla gcuin go méid cúpla sra eile ag teachtamach go luath. Feicim mid ar báisih. Slán! Agus tras na na dunta dul sir slán leis an uignas is slán leis an bhí. Tá tú as de bhéal. Tá.